Aya, kokai. Oh. Bemar hoise niki? Hoi to. Aya, bhat sat to thik thaki khai ase bola? Kha loa to sabji upor te aso. लाखों यहाँ दिल वाले और प्यार नहीं मिलता। आँखों में किसी की वफा का एक इकरार नहीं मिलता। महफिल की ना, महफिल, महफिल, महफिल जालेगा। मुझे आप, मुझे आप अगर फरमासी। Ki, moi kun ase? Oh, dada. Oi. Iman dukh pura ki kuri ase, oh? Christmas laga mangso bisari ase ro. Bhabi dia ji, baba roita. Baba bi jo gari rakti pura mura jagari ja ro. Etia tak bi aha nai. Ahibo ni, ahibo ni kowa toh, etia tak bi aha nai, rakhai na. Muri kheni o, tai bi etu ke kandi na. 5 mile, 5 mile bi jabo, 6 mile bi jabo, 7 mile bi jabo, kote jabo, kiman lobo? Ami 70 nohole 80 lobo. 70, 80 to bishi hoise. Najabo, najabo. Hornbill bonchise, Hornbill la bacha bi bishi pabo dei. Oh my God! Wow! Lucky bhal khan tu Korean khan la bacha bi pabo chance ase dei, guys. Hey, wait, wait, wait. Please. Are you Chinese or Japanese? I am not Chinese. Loss hobo de bhai. Khatam. Aji Christmas wala shika kha jaga la. Next time मैं लेके आऊंगा हॉर्नबिल में फेस्टिवल में और आपसे मिलाऊंगा। हॉर्नबिल नहीं, Hornbill. Hornbill, Hornbill. तो मेरी मम्मी ने बोला था कि वहाँ पर मत जाना, नागालैंड में, वहाँ के लोग अच्छे नहीं हैं, वहाँ के लोग कुछ अलग चीजें खाते हैं। तो आप भारत के जो अन्य राज्य के लोगों को क्या संदेश देना चाहते हो कि नागालैंड आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? नागा लोग बहुत कुछ खाते हैं, मगर इंसानों को नहीं खाता हूँ। माँ को जरूर लेके आना। लेकिन ये बाहर के लोगों में माइंडसेट है उनका कि नागालैंड के लोग अच्छे नहीं हैं, वहाँ के लोग मतलब अलग अलग चीजें खाते हैं। तो आप नागालैंड में हो? मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आकर फर्स्ट टाइम। कैसा लगा? तो मम्मी को वही बोलना। मेरे तरफ से नेक्स्ट टाइम मैं लेके आऊंगा हॉर्नबिल में फेस्टिवल में और आपसे मिलाऊंगा। हॉर्नबिल नहीं, Hornbill. Hornbill, Hornbill. अच्छा, अच्छा, अच्छा। नाम बदलेंगे नहीं राजस्थान के कारण। नहीं, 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 sure, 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 sure. Christmas ahi ase hoile bi poisa 1 taka bi nai moi logote etia bi. Nai koile bi nai enia nakoi toh moi. Taka nisa acting kore toh moi. Mila mishi biya manu khan nishina nibirabo de. Aya, moi biya manu ase. Pui zong zong a, aw, a pui ber mai. Name two vegetables that we eat raw. Carrot and konyak. Carrot and konyak. Once more, carrot and? Carrot and onion. Okay, go. Church te active thaka maiki khan logote kotha kura toh bishi dikdar ase. Hodai rati ami text kure toh, ghor te moi ekla ase koina. Tai hodai kina reply di jane? May the Holy Spirit be with you. Mukha matha. Matcha. Vars is completely intoxicating. Hello guys, Morocco is back. To tai bi girlfriend lage koise, aro tai bi boyfriend lage koise. To duijon ke moi milai dise. To apni khushi ase? Khushi ase. Aro apni to? Khushi ase. Acha. Taike loi jabo paru moi. Kote loi jabo? Jungle te. That. Chal, chal. Sorry, sorry. Jungle jam. Loss hobo de bhai. Khatam. Aji Christmas wala shika kha jaga la.